Oled kuulnud, et kui oled külmetunud, siis võtad C-vitamiini ja see ravib kohe terveks. Tead, et see on müüt. Lihtsalt üks kuulus tüüp väitis, et mul hakkas niimoodi parem. Aga kuidas oleks ühe elujõu ja vähe vitamiinide superpaketiga? Kas just see aitab sul saavutada õnne ja harmooniat? Kui sa ei taha lasta sellist jama endale pähe määrida, siis siit videost saad teada, mis need vitamiinid ikkagi on ja mis rolli need meie organismis mängivad. Valkude ülesannete juures rääkisime küll ensüümidest, aga me ei rääkinud, et osade ensüümide tööks on väga olulised vitamiinid. Ensüümid olid need valgud, mis aitavad kehas kiiremini reaktsioone tööle panna. Ensüümid jagunevad tegelikult kahte suurde gruppi, lihtensüümid ja liitensüümid. Lihtensüümid on ainult valgulise ehitusega. Liitensüümil on samuti valguline osa, aga lisaks on tal ka mittevalguline osa, mida nimetakse kofaktoriks või koensüümiks. Vitamiinid on liitensüümide juures tohutult olulised, sest nemad ongi need kofaktorid. Ilma vitamiinideta ei saaks liitensüüm hästi töötada. Kujut ette, et liitensüüm on auto ja vitamiin on autovõti, mis paneb selle tööle. Ja kui autovõtit ei ole ja sa otsid paanil seda igalt poolt, siis sa ei saagi autot ehk ensüümi tööle, mille tulemusel tekib sul palju jamasid. Näiteks, võib kujuneda välja kanapimedus, mille tõttu inimese värvi nägemine halveneb. Aga mis need vitamiinid siis on? Definitsiooni järgi on vitamiinid väga erineva struktuuriga orgaaniliste bioaktiivsete molekulite rühmad, mis on mikrokoguses igapäevaselt vajalikud, et meie keha pea kõikide füsioloogiliste protsesside toimine oleks normaalne. Aga mis see siis tähendab? Nad on orgaanilised molekulid. Samas nad ei kuulu biomolekulite hulka. Biomolekule on meie organismis suurtes kogustes vaja. Need on nagu peamised ehituskivid, aga vitamiine on vaja vaid mikrokogustes, hästi väikestes kogustes. Sellegi poolest on neid vaja, et füsioloogilised protsessid nagu nägemine, ainevahetus, vere hüübimine toimiksid normaalselt. Ja vitamiinid on väga erineva struktuuriga. Ehk siis see ongi selline kirev molekulite kamp. Ja seda kirevat kampa tähistakse tähtedega. A-vitamiin, B-vitamiin, C-vitamiin. Need tähed märgivad lihtsalt seda ajalist järjekorda, millal see vitamiin avastati. Ehk A-vitamiin avastati kõige varem. Nii et hea uudis neile, kes lootsid, et need tähed aitavad kuidagi meelde jätta, mis vitamiin midagi teeb. Need tähed on täiesti kasutud. Õppige lihtsalt tuimalt pähe nagu vene keele luuletust. Ja et asja oleks veelgi keerulisem, siis mõnel vitamiin on mitu erinevat vormi. Näiteks on B1 ja B2 vitamiin. Tore, eks? Vitamiinid jagunevad kahte suurt rühma. On rasvlahustuvad vitamiinid ja on vesilahustuvad vitamiinid. Rasvlahustuvad vitamiinid on näiteks vitamiinid A, K, D, E ja Q. Ehk selleks, et organism saaks neid kasutada, on vaja rasva. Kas seda rasva, mida me saame toidust, või seda rasvkude, mis meil endal on. Ehk arvesta, kui sul läheb keha rasvaprotsent väga madalaks, siis tekib sul probleem rasvlahustavate vitamiinidega. Ehk head inimestki peabki olema palju. Kuna meie sisekeskkond on veekeskkond, aga tegemist on just rasvlahustavate vitamiinidega, ehk vees nad ei lahustu, siis on vaja mingit muud lahendus sellele. Seepärast transportakse neid vitamiine organismis spetsiaalsete valkudega, lipoproteiinidega. Enamasti saame rasvlahustuvaid vitamiine loomsetest toiduainetest nagu liha, piim, munakollane ja kala. Rasvlahustuvate vitamiini varusid talletakse tavaliselt maksas ja rasvkoes ning need varud säilivad kauem kui vesilahustavate vitamiinide varud. Näitena rasvlahustavast vitamiinist võime võtta A-vitamiini. See on oluline sellise füsioloogilise protsessi jaoks nagu nägemine.
Kui A-vitamiine on vähe, siis võib tekkida kanapimedus, ehk näeme hämaras halvemini. Kui öösel pissile lähed, põrkad vastu seina. A-vitamiini saab maksast, piimatoodetest ja munast. Ja lisaks suudab meie organism toota A-vitamiini kollastest ja orantsidest puu- ja köögiviljadest, nagu porgand, paprika ja appelsin. Vesilahustavad vitamiinid nagu B-rühma vitamiinid, samuti C, H ja N-vitamiinid lahustavad meis väga mõnusalt, sest me oleme üks suur veekeskkond. Aga mis kergelt tunnud, see kergelt läinud. Häda on selles, et me ka väljastame neid kergesti. No, kollase kose näol. Vesilahustavad vitamiinid on ka temperatuuri, õhu ja valgus tundlikumad kui rasvlahustavad vitamiinid. Ehk nad ei säili pikka aega. Nende tagavarast meie kehas piisab heal juhul paariks nädalaks, ehk tagavarag on väike ning peame neid igapäevaselt toiduga omastama. Ilmselt kõige kuulsam vesilahustav vitamiin on C-vitamiin, ehk askorbiinhape. Muidugi on tal väga oluline roll. Lihtsustatud võib öelda, et C-vitamiin koristab organismist saasta ära ja lisaks vastutab ka raua imendumise eest. See on väga oluline vereloomis, sest raud on keskne element hemoglobiinis. Kui C-vitamiinist on puudus pikka aega, siis tekib selline tore haigus nagu skorbuut, mis tähendab, et nii sidekoed kui ka vereloome ei tööta hästi ning tekivad erinevad probleemid nagu igemete veritsemine, hammaste välja langemine, raskesti paranevad haavad. Mis värk selle C-vitamiini ja külmetuse ravimisega siis on? Sellega on nii, et 70-ndatel väitis kuulus biokeemik Nobel võitnud Linus Pauling oma raamatused, et kui ta võttis C-vitamiini, siis ta tundis ennast paremini. Ja kõik inimesed olid muidugi, Linus Pauling ütles nii, järelikult on see tõsi. Samas, meditsiinilised uuringud ei ole seda kinnitanud, vaid pigem leidsid vastupidise tulemuse. Kui suures koguses C-vitamiini tarbida, siis võib sul hoopiski minna kõht lahti. Samuti on avastatud, et mida suuremas koguses C-vitamiini tarbida, seda vähem meie kehas seda omastab. Nii et C-vitamiin pole mingi imeravim. Kui sööd igapäevaselt värvilise köögi ja puuvilju, näiteks paprikat, apelsini ja mandariine, siis saad ilusti oma päevase C-vitamiini vajaduse kätte ja ei ole vaja seda ilmaasjata juurde mohmida. Enne ütlesin, et vitamiine peame saama toidust, nagu loodus ikka, kus on mingi üldtuntud reegel, seal kehtib ka mõni erand. Meie kehas suudab toota isegi kolme peamist vitamiini, A-vitamiini ehk retinoole, B5-vitamiini ehk pantenteenhapet ja D-vitamiini kolekaltsifirooli. Probleem seisneb selles, et vanusega või teatud dieediga võib nende tootmine meie kehas väheneda. Ja pikka aja jooksul võib tekkida vitamiini puudust. Just sellepärast soovitatakse võtta talviti kalamaksaõli, et saada D-vitamiini, sest puudub päikese valgus, mis soodustaks kehas D-vitamiini tootmist. Samas on oluline meelde jätta, et üks vitamiin ei asenda teist vitamiini. Samuti mõne vitamiinide liigil on erinevad alaühendid, mida organism vajab erinevas koguses. Vitamiinid on organismi talituseks väga olulised koostööpartnerid, aga vitamiinid ei anna organismile energiat ega ei ole ka organismis ehitusmaterjalid, nagu seda on biomolekulid. Kokkuvõtteks. Vitamiinid on väga erineva struktuuriga orgaaniliste molekulite rühmad. Vitamiinid on vajalikud liitensüümide tööks, et füsioloogiliste protsesside toimimine meie kehas oleks normaalne. Erinevad biomolekulitest on vitamiine tarvis mikrokoguses. Vitamiine on kahte liiki, rasvlahustavad ja vesilahustavad. Rasvlahustavate vitamiinide omastamiseks on vaja rasvu ning nende tagavaraga säilib pikemalt aega rasvkoes ja maksas. Vesilahustavad vitamiine omastab organism kergesti,
aga need ei säili pikka aega ja me peame neid igapäevaselt toidust juurde saama. Aitäh vaatamast! Telli, kommenteeri, levita! Ole mõnus ja elame veel!